amasavin chibai kahin bol uvin, ahung kikhom mipite ho jouse jong chibai kahin bol uve. Eiho hin Pathen dinga hi hoilai mun chu ipeh diu hitam? Pathen in hoilai mun hi lhunna dinga hol ham ti hi athah a hi kahet sasa tin gel pou hitin. Tuchung hin athah in gel momo le han dei um kasa in. Gel chil beh kiti ho hi katha nom kei hi. Gel het phil phul tabanga, okay, ti ho khu kia hilou hi. Akip, akenga gel hiu doh hoi sela, aban le thulhuhna sem ho khu kei hin dan ahi. Hitia chu Pathen hin na atoh nom a le ama lhunna ding, akiphonna ding hi hoilai ham? Pathen in hoilai mun hi achuna hi banga hi Pakai Jesu hin athisan kisan, ahin lonsah, ahinna kisan achan ham ti hi athah a Pakai Jesu mina igel diu dei um kasa in. Evangelist, tua pastor ahitan, lhagao va muchi eile tudohpi kapa, kangailut tah kapa Hesei, Pastor Hesei, ECA a. Ama hin hitin ana sei khat kasumil thei pon. Houbung, kho khat a hin houbung sumching khat in, houbung sumching khat hin, houbung sunga chun loichal bimkai thei khat achun, gam a natohna ananei in, kum lhun konin, kum lhun in, houbung sum audit bol phat ahi tah khun, ahung boi tan ahi, aboina chu ipi ham tia le, aloi choh chu nacham khat atoh a, aloi man le dina houbung suma nungkoi man nailou ahi a, angka chu kati. Loi, houbung suma chu loi kachoh a, na katoh a, kasum lodoh chu houbung sum chu kanungkoi kit le, loi la kaneidoh, houbung sum la ngai ngai um ding, ti hi chu. Hichu abol a le hin aloi hi mi gucha hon agu mang kha chu. Ahia chu kum lhun audit a hi, sum atiu le, um talou. Tu le tun khut a um thei nai e, ti le boi ta chu. Khut a um lou le hoilai um ham ti tau chu. Houbung assembly a ken na tau. Ahi chu phat a chu, lunghang uva amapa chu nosuh a koi lou ta chu. Ahile chu phat a chu, in a hi um a, lungkham jen jong a hin kho man. Hiche lai tah hi, ipi ti tam tile, houbung upa pun jong kavil khalou, pastor koima jong vil khalou, evangelist koima jong vil khalou. Akhova Pathen thusei chi jongle hiche pa chu kachun, insung maicham chun lele jongle ama in chu kachun khalou, mi chonse a koi u chu. Igel toh chan a le mi phalou chu, Judas Iscariot tabang chu sum ngailutna angka ja chu. Ahivanga chu hiche pa chu nosuh a mi dol um ta jongle, phatecha a gasulungdam ding le gasemtoh kit ding chu houbung lamkai ho mopohna mama chu. Hia chu alhasetna chu aman akibol doh ahin, ahivanga alhasetna sudam dinga lom hon asudam kit lou jong chu Pathen a chu themmo khat ahi kati nom chu kei vang. Hitabang chun kei jong hi kipalna nei kahi. Hiche sunga hi tuni chan gei pastor khatcha, ka pastor chan khompi, ka evangelist chan khompi, Pathen thusei a kakilhon khompi, pi, kakitoh khompi, katoh khompi lou hile, kakihetpi nidang a kana kingailutpi mama, kachena, kasuhna, katouna, chibai eina bol a, eina lim liu lou tamtah khatcha in a hi, khatvei cha hung vil kha lou ahi. Hiche hou natong ho demna kasei pon, hou natong ho athah a ikigel na diu challenge chu a kasei ahi. Hichea houbung sum jang a loi chu pa tabang chu kahi chu. Mi chonse kahi chu. Ahivang kachonsena kaumna, Pathen hin koima pai ding anei lou. Pathen hin mi jouse huhhing teitei ding ati jing lai a. Houbung, Christa houbung a hi dan tamtah ikisem uva. Eihon inop nop ipeh mang tho, inop nop ijep mang tho, inop nop isot lha tho uva. Inop nop idopsang uva, idopsang jouse hi Pathen dopsang nom khat umlou chu. Pathen akipapi lou tamtah houbung a idopsang um chu pe tua jong. Tua jong tekah khat na, es, khumun nom. Hilai ham khat in cheng lun kating. Kum lhun Christmas a ding sil khat tung kating. Houin sahna dinga crore 1 tabang tu lang treasure kakai lou ta le ti ve tan. Hitabang lungthim ho hi Pathen in adei lou ahi. Pathen right hi houbung lamkai hin, ata kita chu lha piu a, Pakai Jesu kona kona, Pakai nei pi ti ati a, la to amahon man ta, tenggol aman chau ta so. Mi jouse kati poi, hitabang thim hin i um thim tauve. Guitar thah le, hoi a, hoi. Fender original hihen lang. A guitar chu lakh 10 man hihen lang. Ahivang agui jong a thah ling an chang kitoh hen lang. Agui chu hetoh louvin, hiche chun la sao kitan mi khat lang kipe tale. Apeh la khui kicho gin bang hen lang. Aki kitoh lou chu. Hiche sanga chu lai a bit bit thinglhang a vang thing kisui khat. Aki kihetoh chat, ajang jong lui bit bit, ahivang aki kihetoh chat. Hiche joh chu kala, hiche joh chu kaman di chu. Amen. Houin thupi tah tah isah uva, infrastructure itiu tulai ka sappao ngen ngen iman u ta chu. Sappao themkhat beh, ajao lou a le min u ti sei le kit talou chu kati. Hia chu thupi tah tah a, materialistic, materialism na. Hiti ho hi Pathen jong Pakai Jesu jong thanom chom ding dan a, gelna lungthim khat nei um ta chu. Taokhom ding kiti jong le mi chu 5000, 6000, 10000 lang kisuhtoh phat le chu Pathen jong thanom le kilom a igel tau chu. Hon lhomcha Jeremiah themgao koma, hon lhomcha kikhop nang keima kom in, hon tamtah kikhop nang keima kom in ti chu. Hallelujah, Pathen thangvah in um hen. Hia chu tamtah kihon lullul na Pakai thanom chom a gelna lungthim khat. Mi lhomcha khat, lekha them um behseh lou, mi haosa um behseh lou, avai chang an chang. Akisu behseh lou. Jan hi la kakoma, an chang thuma hung jong chu java ti ho ta mo. Hichu le kisukhomna chu Pathen jong umlou ding tabang a igel pau dihlou chu. Isei le. Chai nang nagel khat chu ina te kiti mai thei chu hijongle. Kin nang, nangin nagel lou a la, agel lou nu, agel lou pa tia kasei poi. Lhangpi jalhang hinkho hi igel toh chan a le. Pakai a dinga hi hoilai mun mong mong hi ipi kigot ham kati chu. Hia chu, Pathen in mun ahol chu hoilai ham tile nang le kei lungsung ahi. Amen. Nang le kei lungsung ahi. Chuti ahi a chu gel mong mong tang u tu chunga hi. Pathen hi akiphonna dinga hi mun hi ngaito tiu hoilai mun ham. KBC ho bin khat a kipong tale. KBC ho a dan a igel kit diu chu. Tu hin vang bol le vang chun nal ve ta. Aji ji khat um na ve ta. Adjustment um na ve ta. Hiche thilsoh masang peh chun KBC ho bin khat a itobang thilsoh le. Denomination dang jousen KBC ho a ti di chu. ECI a soh le ECI ho a ti di. UPC a soh le UPC ho a soh a hin nge nge ka lou thei lou chu me si pian nge te hin a ti kit diu chu. CRC ho le ka sei kit diu. A denomination politics khat hung lut kit diu chu. Henge ahile, hijong chu Pathen ahet phat a chu denomination ho lah a jong soh tapoi tiu te. Ahile prayer mount, taona mol a Pathen kiphong ding in gel kit tau te. Molvaiphei langa hung kiphong tale, ipi gel kit diu. Hmar ho ai, Hmar ho Pathen a koi kit diu. Galmol a kiphong kit tale, Sala hon, unau Thadou te Pathen a koi kit diu. Jacob prayer mount a kiphong tale, KBC ho, ahilou le Thadou ho a kiphong kit diu. Hitia hi nangho keiho tang, sa lang lhang lang, Lighthouse gamgi bol dan. Jachat um dan tua ihet tau hila. Sa lang lhang lang kikop khom bang uva ilal kei tau hila. Hiche jouse Pathen ahet jeh a chu, ahin vet tu chan a, kin Pathen pa jong hin vantil ho toh tou khom intin, planning and strategy phatechan sem masa uvin te kati chu. Hiche a chu thulhuhna nasem tu chan uva in bol lou lai chu ahi. Camp bol a in che le evangelist crusader hon akisei chu ipi ham tile. Israel ten Pakai Jesu chu Messiah chu thupi tah a hung pang hung le, Rome mite sorkar noi a kona, midang chidang namdang kona kona ahuhdoh ding, amite chadop sa ni ta, kinep nau tabang hilou a, bongpu sunga hung pen phat na, apang thei lou tabang khat ahi. Ama Pakai a dinga hi kiphonna ding mun hi um thei mong mong lou ta chu i um chan u hi. Divided hi chai kei, atal tal a lum lum a lum lum a um chai a, ama hin hen ding mun anei lou phat na. Bongpu tabang a imu nau mun a hung kiphong chu o. Bongpu kati chu, ojep lou chu pun nomo sa hi intin, lungset tah in, na Pakai min a ihet thei lou. Ipi ham tile tahsan min a gel dinga chu, amaho mi pengthah ngen ahi ta jeh uva, Pathen loupina ding seina. Hiche hi sopi ho, khumu lou loi, lamjot thei lou loi, hiche ho loi kikal khom a, hiche ho loi bu nehna mun, hiche ho jun tha e thahna mun chu, tahsa lungthim, tahsa kampau a tulai seina chu bongpu tabang chu la. Pathen in avet tu chan a, Kiphonna thei amu jou lou phat le, lai kiphong e ti bei ta dam ka tia. Hian tuni hin Pakai Jesu mina ka seinom chu ipi ham tia le, Israel te lungtah Jesu kisan nom lou isei chu crusade la no sei tapou te. Amaho tabang banga lungtah Pathen thuphon tahsan thei lou hilou ham kati chu. Ibola mi lungtah sei vai ho lungtah le mi kihet thei lou ham. Akang lhang a he tina thu lam pon. Dangka 70, 700, 7000 maicham itoh lou uva le Pathen in igam u suhmo ni he tina thuphon lam pon. Superstitious tah a thil kibolna lam pon. Old Testament toh kikalna lam pon, New Testament toh kikalna lam pon. Thutah a kiphon phat a bilu thah tah hila Timothy lekhathot a sei banga. Anal nal a kilom lom kiphon le mi tam di chu. Front line a hoilam khat a thilpeh, relief camp a thilpeh di bol u le. Henge, ana khat a philanthropic organization ho ham, NGO adang dang ho ana bol u chu, society kiloikhomna thil ahi jeh a, evidence. Ahi momo nai, ka thilthot chu alung nai ti hettheina dinga, lim kamu jong le sepoi. Houbung lamkai kahe ti ho, evangelist kahe ti ho, lhagao thu a thil kiloikhomna thilpeh ho kisensen sen. PC Network, Skynet, media ho kou teitei ding, la sa teitei ding, mi musa teitei ding ti ho. Tahsa thil a kiloikhom ho chun bol tave tau. Kinelkalna chu sai kiloikhomna um thei a, sum le pai thu a jao a chu kholou pi chu me. Houbung toh kisai, lhagao lam toh kisai a natong ho kiloikhom hon. Vetsahna, GMFDI a kona, an ngol ta khom ho sesen, ane si ho chu, tari la ani a choi khom ho chu, maicham ho chu, bonchan, Molvaiphei relief camp a ding an choi vin tia, TC Network te kou va, i kikapsah ngai lou pi chu. Guhthim cha, koiham khat in ngan siu khat chun, na khut jil lam a na pi, ve lam a sa in ti chu. I ka pe diu, hei, mi news a ni su hi vo. GMFDI tao khom hon, ni si si kan choi khom ngai khom, koi koi ta mi news sei pu te. Pakai Jesu mina kan piu hi phatthei, Pathen phattheibohna toh ani mang tauvin ti, kichai kum bou chu. Front line a chiang le lim la teitei ding. Necktie ho teitei ding, coat suit a kivan teitei ding. Kei nidang laiya Pathen thu a nasatah a kimanchah la, coat suit toh necktie ka kiotoh chan a, ka nu le ka pa damlou a in a pengpeng a, anchang chohna ding jong nei hon louva hotel a puri le cha adon hon a, angen se hon a, kei langa min a chai tahpi lai ho chu ka nung gel a le ka kibotal nom chu. Ka necktie ong ka ti da chu me. Ka nu le ka pa na phei chunga se ka sen ka tuya panin va. Kei mi hon oye pu, oye pu, tia mun tina ong tua, Covid Christmas in chan ya program full a. Ka nu le ka pa hina ui the thua ma. Bu chan pion thian lou a. Hilanga hotel a, Herel te hotel a, Heavy te hotel a, cha le puri adon hon a. Ei jong kihon thei na phat a, ne ding ni ha ding kikoi ta ti, ti a um lai hon ho chu. Kitohna sa bang kati chu. Thutah in chon u te, lungchang pha neu te kati. Akilom le, ave mai smart ta. Smart ta leadership. Smart ta lamkai ding. Pulpit a mi khat in ahung din doh a, tisa in kia le. Fe le, ti le. Min ama na kisop thingse la nei kham ta ma, ani an vang chu oi um lou pa chu. Pathen um the, thingse la kisop, abon chu thingse ko wala ke lou kho lou pa chu me. A thingse la nei kham ta ma kibana le chu accept. Pathen in accept mai pon la, i ho accept lou. Ipi a lhagao hoi thona hin, Satan in lungsunga na toh hi. Johan bung 2 chang 20 le Pathen chu lhagao in ahou te, lhagao le thutah ahou ding mong hi te. Ahe, ai vang thutah kihou thei lou chu. Ta kichai ta. Ahi, ti pa khu, ino apply bol chan ngai chu. Yani, thu ngai langa hi bilkul hi sana, sa i thu du dan hi. Lou pe ba. Jana Bangla. I Pathen thu hoi ken ka ngai tu han hoi Christian ethics hi Bible seminary a ka um lai a jong chu ka lunglut na sat ding ethics chu. Tua jan hi la chu Bangla hi nute ho hin sepai ho army ho atin uva. Jesu nei hinna nom kipana thugu chu ti asau. Alhang langa chu ibola la sa la sa ba se pe tin hom tile. Lhang langa pasal hon mi la jep set thei na di chu. La pasal hon krung krang, krung krang, krang. La ma cham mi nei le bo su se na ma. Ela anu te hon, a su se ho pho ding ho, na thil pha bol ding ho chu, am na te. Alei kampau a kati na. Mi thil suse ding ho, in suse ding ho, tu tang ding ho loi chu army ho ahi. Army ho chu abol thei lou na ding a nu te hon. Army ho chu akin uva. Hiche va chu, Jesu nei hinna nom la sa. Hichu, hoiten gel tam ko na. Hichu ka oimo poi. Hi ka oimo poi. Amanu chu nabol thei chu nabol hi ti chu chang chu lia do ta chu. Hello, i sei dan u chu. Hilai a, a in chu suse lou va le melma te ong lou kit u, gu ga la ni pang kit u, i thi lou kit u chu la. Aya chu su boi ta le va chu. Hiche lai ho dinga boina thang dan khat um ta ya suse di ko la ho na ma ki ya chu. Army ho chu nu ti ho na na va. Ana lel di phat va chu Pathen a kou nau la hi bou chu. Hiche la chu mi in suse hi lou vin. Army ho na tha lou na ding uva Pathen a kikou nau la so lou hi chu. Hi jong het khan ngai chu. Chet chet net net i ti ho, i phem chet chet net net. Hiche ho hi gel to ngai le. Bible a chu, ka mite het nau la, lhasam behseh in keima i sumil tauve ti, i sulunggim tauve ti a. Tua hi vet vet, ka mite het nau atam behseh ta in kei i sulunggim tauve ti tu kilou tauve. Hia chu, Pathen thu i hetna lhasam ati pa khu, tahsan thei lou pa khu sei nai chu, tamtah het pa khu lou pi chu. Atahsan lou chu chonse het, atahsan chu chonphatna kisim het ti khu le khu sia. Hia chu chonphatna i ti ho hi. Hanung ka den chonphatna i sim ho hi, Pathen in chonphatna sim lou tamtah um chu. Chonsetna i sim ho, Pathen in chonsetna sim lou tamtah um chu. Gel gil ngai chu. Gil sa gil tina hi lou vin. Thu ta ti la champra sei nang kit lou vin na. Iti sei dam. Mung chana gel, thu ta gel ngai chu. Hia chu, i dei u, i dei lou tamtah, i dei u, i dei lou tamtah, i dei tamtah, i dei lou hung kit chu. Ahi chu, henge, i sei nom pen chu, Pathen dinga hi, hoilai mun mong mong chu i lhen diu ham kati chu. Tu chunga Pathen in i lungset u, a huhhing teitei di, semphat teitei di gon u le. Hoilai a chu Pathen chu i kimutopi got u ham. Khatna kei le kei kahung kinel le. Ka taona Pathen kei in houpi na ve ta. Houlam ka pastor in houpi na ve ta. Huchi phat a mipi te na sei na ve ta. A houpi na hoi chu jong tunia. Pu Thangjangam Khongsai, i musician pu toh ka kihoulim. Jingkah khat ni, jan khat ni, na ngai ka lam kho a di chan hu chi kati. Hiva hi jan jingkah lang pung 1 vel a ka kivaihom uva, mi 10 ka kilheng doh uvin. Hiche lai chun kei le ka pu Hehem toh, U Ngam hi ka kilhon khom, gari ni le thum ka kilhon khom, mi 10 hi. KCLF koma ka cheu, ITLF koma ka cheu, Kuki Chief Association, KCF koma ka cheu. Jingkah la pat a kipan u le. Hetman lou kah a mi pung 11 na, pung 2 tam khat na, Pathen thu phon um ta ding a. Akiho pung 11 lang kining ta, kiche soh thei mong mong talou. Kijou mong mong talou. Hia chu Pathen in hitabang hung ding tia chu kipan doh a kalsong kahi tauvin tin. U Ngam in asei kasumil thei lou khat ni. E khat. Doi, dammoi khat ahung um teng le. Maipi maipa kom lou lon tho. Pathen thilpeh hi got chom cheh hi Christian ten het ngai chu. Pastor mi pengthah hi mana chu mi lhagao boi u se nodoh thei di ti nang hi dih lou chu. Aphat dungjuia Pathen in aman nom nom chu aman jing hi a. Thilpeh got chom cheh nei a, i pastor ho lou, i chu ho chungchang thu a hi, a fit poi ti di hi kit lou chu. Ahivanga, lungdon ahung umna joh chu. Hitabanga Pathen thil loupi tah abol jing, nidang a jong ana kipapi jing sau. Atua Pathen thuphonna nei be kit le hiche phat na. Akin bang ho hi lungdon um joh kasa chu. Ana toh thilbol ho pama, achanu achapa ajan tamu chu kipapi thou a. Ahivanga Pathen thu ahin sei, kipapi kit lou ti jong chu lungdon um tai chu. Hia chu aphat lai ni chu nasumil tauve, nanopnau hilou ham, nadamnau pa chu ati chu le na. Jerusalem, Pakai Jesu Christa, adalei alen lai nikho a thilbol phat adamnau, aphatnau jouse, jouse chu asumil a khenpeh uvin, khenpeh uvin ati chu la. Hia chu tuni Pakai Jesu mina, ajapha chan koma katepna nom chu, nasopipau keima, lhasam tah le mol tah kahi bouve. Ken, Pakai Jesu mina kingainem tah a, kapohnat pa kahin sohlhah a, kouna kanei le, tepna kanei pa hi. Hiche khel a dinga hi, a-aodoh ding hi, athilsem song chan ho na, thingphung ho, tui ho, mei ho hung hita dinga kakoi jing ahi. Tua, thalhah kakou nahiuvin, nahung lou uleh, thisan a kakou ding nahi ti hi. Nilhah khat a pu he he me so pu nasei tan. Athisan a kou ding chu, da um dan dan chu. Alou chan ho thisan hi kit ding hile pha ding hi a. Akhun a kho he phalou, ichapate ho. Hilanga nute pu he he sei tin nal kasa dan chu. Ti vo te ga ki i thot thot na va kitol le le numei ho na. Hiche thisan ho le, frontline a ho thisan hung lung ding ahi ti chu. A Pathen jong hi la, item kha gel le. Seibo hita kei ta tin. Ngol ji thou ti le, ti le cha ta kun si chu. Ahivang chu sei ngai hilou na. Pathen in ngaidam tauvin tin. Pathen hi abang chu abang hi jing jing. Ama kikhel ti lou Pathen in tin. Ama hin tu pat tan kilom hi jong la, ajou phat le, ahoi jo ding chu, eiho sanga kulang pe tun sot a he le ya chu. Pathen chu kinel thei lou, kinel thei lou hin tin. Ahima, eima lungchanga pohnat um pa chu. Alou chal ho. Amaho jeh a sugenthei a um ding hitau le. Sugenthei a i umna ding hin boldoh ho thisan chu sulung thei le ti dei um chu. Hiti a chu, Pathen chu, hoilai mun a ilhunsa diu ham iti le. Eiho lungsung hi Pathen adei a, ilungsung a achapa, ama tahsan pa lungsung a kona hung kiphondoh chu adihmona hoilai ham am. Bo, ken kangaito hi chu. Ahile, kangaito tile nal pon. Taona toh thua, tan tin neilou tao, ti Jesu su hin ti nailou chu. Min angai nom ti kihoulim puma hung kitao thei chu mihing hi. Hia chu Pathen a kona kangaito dan hi. Houbung ho a ta chu pa, taona mol hai tong ni ti ta. Taona mol bana chu ban la ve kit tong. Damgom lai khat a hung kiphong. Koima denomination a jong hilou. Anei pa jong chu KBC ho gam khat ni khang la boi kit ding, EC ho gam khat i kha boi kit dam khe ta lou chu. Hilou sei lou te. Gam be khat a. Koima chen louna be, Damgom khat a hung kiphong ham. Molgum la ham lungchung la khat a hung kiphong kit nang le. Satan he. Hichu a khu Satan i ngai ve kiti kit diu ta chu o chi se se he. O khat hung ging ta le kati. Ahile phai. Houbung a la hithei pon denomination taona mol a la kiphong ding dei pouvin. Damgom la gam mol mol chung la la i dei hi, i dat thei kit ta pouvin aphai. Bom sung ham, loi sung ham, kelcha sung ham khat a hung kiphong kit le ipi ti gel diu ve. Lhagao bou he ti kit. Amun mong mong chung thei lou pi chu lo. Ahile tua Bible a kisun banga, achapa alim banga sem, ama Lhagao Theng chenna mihing khat sunga Pathen ahung kiphon chu, hoilai chu ilungkham piu ham kati. Hia chu Pakai Jesu mina kataona nom chu. Pathen a dingin mun gelpi mong mong uvin. Inu ni khat uvin mun aum thei poi. Hia chu amihem semsa achate sunga kona hung kiphong ahi jeh chun. Tuni hin datmo pou te. Itahsan khel u jongle. Kachanu ham kachapa ham khat dukan a thil choh a kasol a. Surf bom khat kachon katia. Aga chi a chi sial khat ahin choh ta le. Hiche va chu kajep ding ham. Boi ahipoi, surf ahipoi. Chi kati poi. Surf joh ahi, nahet lou van nasut ping kating, dukan neipa koma kache kit na hiche vetsah in katia. Katahsan kit a dih hung lhung ta chu la. Pakai Jesu mina Bible toh kikal lou beh thu kiseina muna chu, nalungthim pumpi le natahsa pumpi a nabungbua, ibungbua kipeh lou na hile. Ven, Pathen in ga pha soh thotho e, kei tahsan in. Seikhel seival ngaidam un, Pathen in iseidoh chung, igam le inam le houbung ho jouse a ding jong, ibonchauva ding phatthei boh pi tauhen. Kati phat lam thim pha sot dam la. Martyr ho na. Gam le nam a dinga thi ho martyr ho la choina khat kasah tham kati chu. Lhang adang e o, laijon ngai cheng. Kangai uve o, kahin it uve. Nampi dinga martyr chang ho he. Ponte o, chulta ponte. O, inam chulsa, kibang khensa, situi lubang lungkhom dildil ta. Pu le pa gam chulsa, tundoh kitna dingin Pakai hatna songin. Hangtah in manote, manote, nampi zalenna ding nikho anai ta e. Nampi chunnu te hon pon vam sil un. Toni sanoi thung gol chu noi laiya. Nampi khankho ding gelna in hei sungkil kel dang cha tho pum in o. Lamdung tinna genthei thoh in o, atao uve. O, inam chulsa, kibang khensa, situi lubang lungkhom dildil ta. Pu le pa gam chulsa, tundoh kitna dingin Pakai hatna songin. Hangtah in manote, manote, nampi zalenna ding nikho anai ta e. Nampi selung laiya chul taponte na, o, namin ngai u loiyan thang jing hen. Themmona bei martyr chang ho he, na jat le nam miten kamu ve. Lhau lha selou jen un o, gol kahin jui jing ui. O, inam chulsa, kibang khensa, situi lubang lungkhom dildil ta. Pu le pa gam chulsa, tundoh kitna dingin Pakai hatna songin. Hangtah in manote, manote, nampi zalenna ding nikho anai ta e. O, inam chulsa, kibang khensa, situi lubang lungkhom dildil ta. Pu le pa gam chulsa, tundoh kitna dingin Pakai hatna songin. Hangtah in manote, manote, nampi zalenna ding nikho anai ta e. O, hangtah in manote, manote, nampi zalenna ding.